Parlamentu Nasionál liuhusi proposta adisionál aprova orsamentu rihun 300 resin ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hodi instala tore ba, instalasaun tore ba Rádiu Televizaun Timor-Leste. Nune'e iha diskusaun espesialidade ba proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 nian, aprova orsamentu ba SECOMS ho montante millaun 5 resin. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña entrevista ne'ebé halo ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál liga ho prioridade ne'ebé sei implementa ka ezekuta iha tinan oin, relasiona ho ezekusaun orsamentu ne'ebé aprova ona iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál iha sesaun espesialidade ohin. 300 e tal ba Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ne'e tanba iha aumentu atu bele halo instalasaun ba torre sira ne'ebé ita foin halo konstrusaun hotu. I tanba pedidu ne'ebé ami husu atu ba torre tolu, maibé tanba diminuisaun husi proposta ne'e, maka ami depois iha 2026, ami haree took, ami sei husi torre tolu ne'e, ami sei tau prioridade ba ida ne'ebé maka bele urjente liu atu bele halo koneksaun ba transmisaun, alargamentu RTTL nia transmisaun. Ne'ebé prioridade nafatin ba iha formasaun ba jornalista sira, ne'ebé sei fó liuhusi organizasaun jornalista sira. No mós oinsá mak halo literasia mediátika, literasia dijitál ba joven sira, estudante sira iha munisípius ne'ebé oras ne'e la'o daudaun. I ami sei kontinua iha 2026. Ne'e mós sei servisu hamutuk ho organizasaun jornalista sira. No mós sei apoiu ba programa sira hanesan diseminasaun asaun governativa nonu governu nian. Fó prioridade mós ba rádiu komunidade. I mós ba iha, liuliu ba iha ajénsia liu audiovizuál Maxtal. Ne'ebé nia halo prosesu transformasaun dijitál, analóg ba dijitál ba iha produtu kasetes RTTL nian ne'ebé durante ne'e iha, no mós arkivu ba Tatoli, arkivu dijitál ba Tatoli. Ne'ebé ida-ne'e mak mais ou menus prioridade. I nafatin mós halo alargamentu ba ami bolu Sentru Informasaun Suku, ne'ebé hakarak suku mós sai suku dijitál. Tanba ne'e maka agora atividade suku dijitál iha suku sira, no mós atividade ba iha jornál parede dijitál ba eskola sira. Entaun ne'e mak sai prioridade ba iha 2026 nian. Muito obrigada.